ƀôn sang, anai tơ kơmơi kiăng tơlơi čun biă, tơlơi yơh tơlơi ba yơh. Kơ tơlơi ñu iâu Tổng thống Donald Trump, anăp anai ñu iâu kơ hơdră khua kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam, tui tơlơi. Yua anŭn kâo kiăng tơña mơ̆ ih wa yơh, kiăng ih tơlơi čun brơi kơ ană ƀôn sang ta thâo. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih lĕ, tơlơi công ty anai, công ty adih. Giám đốc ñu nao. Ñu họp hội nghị ƀôdah tơlơi hợp tác anai adih. Yua hơget truh 2025 anai Tổng thống Donald Trump ñu mă những người đứng đảng, đứng đầu đảng Cộng sản anai jing Tô Lâm ƀĕ. Nao đại diện brơi nao kơ ñu iâu xác kiểm chứng kơ bruă kơ tơlơi tự do thương mại anai, tui ih ƀuh. Hiư̆m pă lĕ, yua kơ tơlơi tuh jia anai. Yuan iâu đóng thuế mă anai. Tui thâo lĕ ñu. Tui si kâo thâo snei wa ñu. Kâo ƀuh. Kâo ƀuh hŏ. Kâo thâo kâo dŏ lăng anŭn lĕ jing ñu pia hệ thống lĕ mă bruă anai yơh. Tơ̆ng mơ̆ng dlông trŭn pơgŭ. Anŭn ih trŭn čang anai yơh. Ƀơi nguyên tắc kơ mă bruă lĕ tơdah ih hợp tác hŏng phung dŏ blei mnia tơmô anai yơh. Công ty anai công ty adih dŏ cà phê mơ̆ dah ti anôk. Ih khăm sĕ si ih khăm iâu giám đốc kơ anai kơ djŏ. Anŭn kơ. Ñu điều hành anai dŏ cà phê hĕ, cao su hĕ, mơ̆ dah si ngă, tiêu hĕ. Hơdôm tấn, hơdôm chục tấn, hơdôm chục nghìn tấn anŭn yơh. Ñu trao đổi hŏng Hoa Kỳ lĕ, Hoa Kỳ lĕ mơnuih blei anŭn mơ̆ kơ. Anŭn yơh. Ăt msĕ snăn mơ̆ kơ, công ty anai công ty adih. Anŭn kơ djŏ. Ƀiădah anai mơ̆ mơ̆ ôh jing ñu pia dŏ mơnuih lãnh đạo čar tăm yơh. Đứng đầu tăm yơh. Kơ yua dah ñu ƀuh leh hlăm anŭn jing lu klei mplư, lu klei mčua, lu klei mdêč ga. Mơ̆ng hlâo dih. Jing anŭn ñu mơ̆ čang ôh tơ phung ti gŭ. Ñu mă khua prŏng anŭn tăm yơh, brơi khua prŏng anŭn yơh ra lệnh kơ phung đi ti gŭ. Leh anŭn phung ti gŭ ñu srăng ngă jing tuân theo djŏ sĕ klei khua mtă, khua mtă anai ƀuh yơh. Tơdah jing anôk ih blei mnia tơmô hŏ, blei cà phê. Blei tiêu tơmô. Cà phê tiêu drei ƀuh anai yơh. Cà phê lĕ ñu mă ih ga ñu mtlai. Tiêu lĕ ñu mă asar tơhung ñu lŭk. Dŏ năm 90 dah, năm 91. Mi lui jih tăm. Jing lĕ asar tơhung, asar tơhung msĕ tăm hŏ tiêu. Ñu lŭk mbĭt anai. Jing tiêu yôm ih ƀuh yơh. Lĕ cà phê si ngă, ñu čang kơ trŏ kĭ tăm, ñu lŭk djah, ñu lŭk kĭ ga tăm mbĭt. Cà phê lĕ anai ñu 4 tấn, djah 2 tấn ñu dưm mbĭt. Ñu čang anŭn lŭk djah cà phê tăm yơh, ƀuh tăm yơh, ñu thuê mơnuih tăm yơh. Anŭn lah. Snăn lĕ jih jang lĕ si srăng jing, nao ba čĭ arăng, nao ba suôt tơ arăng, arăng dlăng yơh, arăng trang yơh. Ih ƀuh yơh, arăng ƀuh yơh. Anŭn jing tơdah ih kơ mă dŏ giám đốc ñu anŭn. Ih brơi ñu nao họp, brơi anŭn ñu ư nanao yơh, ƀiădah ih mơ̆ mơ̆ rŭk djă ôh dah. Mơ̆ bằng chứng ôh jing. Thua kơ ñu. Anŭn jing ih mă khua ñu anŭn, ih djă tơ khua ñu anŭn, khua ñu srăng srê ñu. Sa ñu tloh grad. Dua lĕ ñu srăng nao sang war. Anŭn ti ñu či tloh grad hăng nao sang war ñu srăng ngă bruă sĭt anai, snăn drei ƀuh. Ih ƀuh yơh, snăn jih jang klei blei mnia drei ƀuh tơdah tui si kâo ƀuh hŏ. Jing ai Trump anai ñu čang hĭn. Leh anŭn kơ klei blei mnia drei ƀuh si ngă, Mi lĕ hàng hóa Mi ồ ạt srăng mŭt Việt Nam. Mơ̆ mâo thuế ôh. Ƀiădah hàng hóa, ngược lại hàng hóa Việt Nam, jing jih leh mlan dŏ pi kčah hŏng Mi, Mi srăng phán quyết yơh. Jing hàng hóa Việt Nam, tui si lač lĕ, tui si kâo hmư̆ hŏ, tui si kâo thâo. Jing srăng djăp các mặt hàng. Djăp jih jang yơh. Jing thuế 20%, ti nao čih čar Mi. Ñu tŭ mă hĕ, ñu mơ̆ tŭ hĕ. Anŭn drei dlăng. Anŭn jing ti hruê pi kčah ka truh ôh. Hruê pi kčah mơ̆ dah srăng đĭ 50 drei tŭ hĕ. Amâo dah trŭn hĕ. Trŭn mơ̆ lŏ mă ôh msĕ si hlâo, anŭn drei srăng dlăng ai tơi anai. Ƀiădah jing Trump anai lĕ, khua anai ñu pia khó đoán định. Yuan lĕ snăn. Drei ƀuh djŏ ai di mơ̆. Djŏ yơh, hruê anai ih dŏ ksiêm hŏ. Ih dlăng dŏ khua lĕ, tơdah djŏ kâo ngă khua ñu lač kâo đưa nước Mỹ vĩ đại trở lại. Si ngă klei ñu blŭ. Djŏ lĕ jing drei ƀuh. Leh kâo srăng ngă bruă arăng mơ̆ mâo tuôm ngă kâo srăng ngă. Kâo srăng bi leh ñu lač. Si ƀuh. Anai djŏ yơh mơ̆n anai. Djŏ yơh. Tlăk tăm ñu ngă brơi smăr brơi ala čar rŏng lăn áp thuế jih jang 184 nước. Ih ƀuh yơh, hơdôm hơdŏ arăng pi kƀĭn ti anôk Washington DC dŏ hội nghị thượng đỉnh tự do tôn giáo toàn cầu, tăm ñu nao. Ñu trip hŏ mrô anŭn tăm. Kể cả Anh, Pháp, Đức, leh áp thuế jih mliat. Lŏ mâo lui ôh. Dŏ Nga ñu wăl hĕ. Iran leh Bắc Hàn ñu wăl jih phung anŭn. Si ngă phung anŭn roh leh wăl hĕ. Wăl hĕ anŭn. Anŭn phung anŭn lu hĭn, mâo ôh sa ñu čang Nga lŏ wĭt hŏ ñu. Dua lĕ không có gì để áp thuế gơ̆ mơ̆ng mâo nao čih hŏ ñu jing anŭn ñu wăl kơ ƀuh snăn. Ti ƀuh hĕ, Nga mâo nao čih hŏ ñu anai. Mâo dŏ čih, mâo dŏ mnia kơ khăt jing dŏ lŏ áp thuế ñu. Djŏ lĕ mơ̆ klei ñu. Sa anŭn dua ƀuh ñu dŏ tŏng nao Nga wĭt hŏ ñu, ñu tŏng anai yơh, tŏng anai yơh dŏ G7 anŭn G8 không, Không thể thiếu Nga ñu lĕ. Ñu mdê jing hŏk khua phung kăn, ih ƀuh. Đó, tal sa. Tal dua lĕ, sĭt ƀuh lĕ. Gơ̆k gơ̆k slao tông mơ̆ng anŭn ih đe mơ̆ brŭ ču wa ñu. Ih tông lăn anai tơ anai, yua arăng. Arăng pĕ ñak anai, pĕ ñak anai, pĕ. Bơ kâo tơ lĕ lăn anai kâo tơ. Anai lăn pô čar gơ̆. Sĕ ih tơ nao Hà Nội lah, kâo tơ nao Sài Gòn, sĭt kâo yua. Sĭt kâo yua lăn. Anŭn ih đe lĕ gơ̆k gơ̆k slao tông mơ̆ng. Si ñu ngă. Brơi ih mkra hạt nhân ih, brơi ih lĕ hạt nhân ih anŭn ñu lĕ anai. Lah. Tal hlâo ih dŏ lăng kơ Iran anŭn khua ñu anŭn. Ăt ñu nê mơ̆. Ăt ñu vâng phục mơ̆ djơ̆ leh, mơi srăng bi leh, mơi srăng lui, mơi srăng mdei. Mơi ngă anai lĕ vì mục đích dŏ dân sự ƀôn sang đôč, mơi ngă điện anai dih. Ƀiădah Trump thâo leh yơh. Ƀuh leh. Israel ƀuh leh yơh, tlâo anôk leh. Jing hmâo leh yơh, ƀôt hmâo leh anŭn kơnơ̆ng dŏ guôn mlan đôč ñu srăng ngă jing sa boh yơh. Leh anŭn ñu lač lĕ, arăng ih Israel, xóa sổ Israel trên bản đồ thế giới, xóa sổ Mỹ trên bản đồ thế giới, xóa sổ Anh, xóa sổ Đức, xóa sổ Pháp, xóa sổ gì arăng ngă ƀơi yơh. Anŭn gơ̆ tŭ pơmĭn boh blŭ anŭn gơ̆ ba tŏ anŭn tơ Liên Hiệp Quốc, si ngă mơi blŭ snăn čăk mơi mơ̆ ai. Leh mơi iâu Mi iâu Prăng anŭn čuh hĭ čar ih čăk mơi anŭn. Anŭn gơ̆ mơ̆ ư jing Israel gơ̆ yơh. Ăt gơ̆ dŏ gưt, ăt dŏ hmư̆ mơ̆. Ƀiădah cuối cùng mùng 7 tháng 10 2022 tơm. Si ngă ñu ngă 2023. Ñu srăng nao blah tơm djai sa rơbâo čô tơm. Leh kon tin 250 čô Israel mơ̆ tơ gưt ôh. Blah Hamas tơ hlâo. Leh blah Liban, leh blah Syria, leh blah Jordan, blah Yemen, blah gih jang. Jum dar. Leh anŭn nao plĕ bom kơ arăng sa blơ̆ jăn ñu, ñu ka plĕ hạt nhân. Ih ƀuh yơh. Leh truh djơ̆ Trump ngă khua, Trump leh brơi ih mdei. Ih ƀuh yơh. Klă yơh ih ƀuh tơ boh blŭ ñu lač. Brơi ih mdei. Ih mơ̆ hmâo mdei ôh, kâo mơ̆ hmâo hlăp ih ôh. Ih ƀuh yơh. Kâo ƀu kơčah kơ ih dua mlan. Krăp tơ leh ñu nao lač anŭn. Si ngă Nga dua Trung Quốc nao tăm yơh hơdrơi hŏ. Mơ̆ wĭ ôh ñu luar kơ. Mơ̆ wĭ ôh ñu luar kơ, ñu hlăp kơ, ñu lĕ. Či thâo luar Trump, ih ƀuh yơh. Thủ tướng Soleimani dŏ khua khăn blah Iran anŭn. Ñu mơnah leh dŏ ñu ngă khua tal hlâo dih. Wơ̆t khua Irak. Tướng dua tướng djai leh tŭ. Djai ƀơi lan dih. Djai ƀơi lan leh. Queo anai dih, ih ƀuh yơh. Ñu mơnah anŭn lĕ jing êma mta ñu ngă kơ Mi. Ñu mă Iran, dua Irak dŏ mbĭt dua thủ tướng. Ñu brơi suốt Mi biểu tình tơ Baghdad brơi Mi wĭt tơ čar Mi. Leh blah brơi wĭt. Ih ƀuh leh ñu ngă. Sa anŭn, dua lĕ ñu mơnah dŏ máy bay không người lái dŏ anh hùng Mi kơ tui lăng dŏ tơ biển Hormuz anŭn. Anôk Iran anŭn. Tlâo lĕ dŏ bateau Na Uy, leh anŭn bateau dŏ Đan Mạch, Nhật tơ gơ̆. Anh Quốc mơ̆, tơ kơpă êma boh čar mơ̆n nao blơi ia apui, dŏ Arab Saudi yua blơi dŏ Iran tơ biển Hormuz anŭn, 60 cây ñu mơnah. Čah bateau dŏ bateau mơ̆ tơ gơ̆ kăn đei hư hại nặng leh mơ̆ sĕ tàu sân bay Mi dih mơ̆ gơ̆ kơpă jing. Mơ̆ ruč ia apui gơ̆ lŏ năm kra hĕ. Êma mta klei ƀai dŏ Iran. Ih ƀuh yơh. Nhật dŏ đọc diễn văn tơ čar ñu khép lại quá khứ, nhìn về tương lai sau chiến tranh dŏ thế giới thứ hai mơ̆ hrăm blah tơ ih phun dô. Ƀiădah hrơi anai khép lại dŏ blơi mơnia rui blah. Tur tăm tơ tàu dŏ blơi ia apui ñu mơnah. Tên lửa ih ƀuh yơh. Iran tăm mơnah anŭn. Anŭn Trump lač mlŏ tui lui wa. Leh mơnah kơ kâo, kơ tên lửa Patriot mơnah ih dua khua djai em grơ. Mơ̆ tŭ mơ̆ kơ hội ôh, ai si ngă ih ngă jăn, arăng ih ƀuh anŭn. Mơ̆ thông qua jing. Anŭn, mơ̆ thông qua. Tơl dih mơsĕ mơ̆. Brơi ih mdei, brơi ih mdei hạt nhân ih đăm ngă snăn brơi ih mdei. Mơ̆ hmư̆ mtam. Lah. Truh hrơi phat đĭ đuaĭ yơh. Mơ̆ hmâo čang phat đĭ ih mơ̆ čang blŭ yơh. Leh. Mi lač, hlơi mơnuih Mi dŏ čar arăng, brơi ih wĭt. Leh anŭn dŏ čar Israel, brơi ih đuaĭ. Yua dah Israel mơ̆ tŭ ñu hưn ih hlâo mơ̆ lah. Anŭn yơh. Leh Israel nao plĕ hlâo leh wăt ñu mtam yơh. Mi thực tế tham chiến ñu plĕ. Dŏ B2 Spirit nao ƀă ñu. Dŏ anŭn nao dơ̆ng mơ̆ čar Mi truh mă ia apui mơ̆ hmâo lĕ tơlăn ôh. Anŭn yơh. Plĕ brơi bom jih tlâo dŏ čah jih năm čô 20 čô khua arăng djai jih tăm ñu ngă. Jing Israel thâo pĭt jih leh. Ih ƀuh yơh. Anŭn. Snăn yơh, anôk hạt nhân ñu anŭn, ih hlâo kơ anŭn ñu ƀu đuaĭ leh, dŏ hạt nhân pă boh dêh container dŏ ƀôt, dŏ ñu ngă hạt nhân. Anŭn jing mơ̆ djơ̆ ôh, leh dlưh lăn mơ̆n anŭn. Anŭn, jih jang tơ leh, ƀuh, Mi ƀai, Mi ƀai, ya ƀai. Ơ yơh, ai Trump lač kâo lač leh kơ ih. Anŭn snăn anŭn čang kơnao kơ pioh yơh. Jing kơnao tuč tăm, mơ̆ hmâo pô thâo tĭng kơnăl ôh klei ai Trump ngă. Anŭn yơh. Jing quốc hội ñu, arăng pơhiăp hăng ai kơ ñu. Ñu kăn hưn leh, kơnơ̆ng. Tơdah ih hưn quốc hội kơnơ̆ng ih pơmsao kơ. Anŭn yơh, ƀu brơi ôh jing. Lui mơ̆ tui, lui mơ̆ tui sĕ khua mơnit anai kơ tluôn anŭn kơ, mơ̆ nao ôh, dŏ hrŏng anŭn, bloh arăng anŭn tơ ñu bloh. Ih ƀuh yơh. Djai mang. Djai mang, anŭn anai kơ mơ̆ lŏ gưt ôh djơ̆ leh. Djơ̆ leh. Snăn mơ̆ dŏ đưa nước Mi vĩ đại trở lại áp thuế, thuế jih toàn cầu mă prăk nao ba kơ gơ̆ djơ̆ klei gơ̆. Gơ̆ mdrŏng ƀôn sang kơ ƀuh yơh. Anŭn. Anai 20% anai Việt Nam. Tơdah ih mă đóng thuế 20 tlaih blơi mơnơ̆ng ih. Tlaih blơi, tơ anŭn ih nao, anŭn ih mdrŏng. Nga blơi kăn mdrŏng, Trung Quốc blơi kăn mdrŏng, kơ Mi, kơnơ̆ng Mi yơh ƀu yơh. Ih blơi, ih blơi mơnơ̆ng ih ruai ƀat. Prăk mah ih đĭ ih noh, djŏp dŏ dŏ mlŏh ya dŏ ih thiu anŭn dŏ. Ñu čăm čưk ih, ñu djru ih mlŏh. Yơh mă. Kơ ih lĕ ih ngă kơtang lĕ lui lĕ. Anŏ djai đuč djai sĕ arăng yơh. Snăn wa ñu, snăn tui si kâo ƀuh. Anŭn yơh jih jang tơlơi blơi mơnơ̆ng ƀu dŏ jih jang bruă ngă. Snăn kăn hăp tuč, mâo mâo ƀơ̆ng Mi ôh. Mâo dưi hŏng Mi ôh. Ih lŏ dơi, hlơi pô ngă ang anai kơnơ̆ng djai đuč, kơnơ̆ng čah rai jih, ih kăp lăng. Tuh jih yơh. Anai hạt nhân tuh lĕ mơ̆, ih ƀuh lĕ wa ñu ta snăn, snăn, snăn. Tơ anŭn mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn sang, ih ƀuh lĕ, kơ tơlơi wa ih Thanh tơlơi čun sa tơlơi yôm hai ih. Yơh, yơh lĕ. Ta hmư̆ kơ ană ƀuôn sang lĕ ta pơkơnăl kơ bruă tổng thống Mỹ Donald Trump lĕ ñu ngă bruă. Tui hăng Yuan anai lĕ ñu ƀuh anŭn bang ta. Ƀu djơ̆ bruă anai ôh, kơ tơlơi kơ ñu mŭt mă tơma hăng čar Trung Quốc kiăng đĭ biă, tui či đĭ biă. Lŏn pih jai, lĕ mơnuih ƀuôn sang, lĕ djai lu jai mơ̆. Djai lu jai. Anŭn tơ tŏ hăng tŏ mơ̆ng anai pơ anăp. Jing lơ juh anai ta kơsem lăng. Khua ñu nao pơ anih čar Mi dih. Bưp tổng thống Donald Trump kơ tơlơi trao đổi kơ bruă blơi mơnơ̆ng anai. Mơ̆ng anŭn tơlơi tự do thông tin anai. Yua dah mơ̆ng ñu yap, ñu yua thương mại tự do anai lĕ, ñu khŏm hmâo tự do thông tin ñu dih. Tự do báo chí ñu dih. Lĕ mơ̆ng anŭn djơ̆ kơ tơlơi quyền con người mơ̆n. Anŭn kah dưi chấp nhận. Tơdah ñu ƀu thông qua ôh, luật anai ñu ƀu dưi lọt qua ôh. Tơlơi arăng pơčah anŭn lĕ, chính thức Việt Nam lĕ ñu kơtraŏ yơh. Yơh lĕ. Tơlơi đóng thuế kơ ñu, tơlơi công nhận kơ ñu lĕ hĭ mơ̆ng Việt Nam. Yơh lĕ. Anŭn mơ̆ng anai mơi tơlơi čum tơ anŭn mĕt wa, Jrai New Free jih tơlơi.